Nakorete rigoso konywa omonare. Oye amang'ana ayio akorwa. Nki ntebi ange esababu enene nki nachairwe. Ntebi straight nki ekebe, ng'ai amang'ana ayio ore gose kwarusete abuya kwagenda korigia amache. Inche inche nkorwa abana gose Nyasaye. Ng'a momera nanyare paa. Bono nonye Nyasaye takondorera amaabera rende, ekero bono yabeire ng'a eke nakio abanto bagoseka, yabeire ng'a ogotanyora kwane omwana nakwo, abanto batagete gokwanera, togokwanera monto iga takora tagotebia ng'a genda nyora. Inche ngotera so tindi gotera soprano, lakini ogotera oko nogwa so, inche okonyora nde eline ya alto bono onye tichi nabo bagotera, so soprano na inche namanya goitaberi bono. Nitasikia ujumbe. Weka tune tune. Mji wa Yerusalemi umeandaliwa kwetu, milango 12 kwa watu wa Mungu. Watakaoingia pale ni walioshinda dhambi, zitaingia kabila za Wanaisraeli. Alafu bono unajua hiyo wimbo? Hiyo ni wimbo. Alafu bono gabu Karia kere chinkobi. That's a very good one. Eh? Eh? Tune yango orwa kabere. Tune orwa kabere. Ode ogotera iga ninche bado iga buna na bado nalto ngotera. Okay. Ogotera, Tumaini la kikalita timilika wakati Yesu akionekana tuma bono babonya tichi tumaini alafu Kwaenda igoro. Eh. Aye kwaenda anse. Tumaini, tumaini la kikalita timilika wakati Yesu akionekana. Oyio ogokwana. Nigo okwana igo ntebi. Nyasaye arantebi nigo ogokwanera boigo. Ekero gwantebire bobe sana. Kerubo naende. Chandekire, gotema komenya obogima bwokogoka rioka lakini ime yane enkoro yane yatigire. Emiaka etano osoa. Gesare nomanyete ningwanchete naende nintagete omwana ee, kera omonto nonye naye notagete omwana lakini kwarora koblame inche, kwarora koblame, bono rikungu eri rinyorerete nyomba riria rioka. Tumaini, tumaini la kikalita timilika wakati Yesu akionekana lili babonyatichi bono baendereria igo naki bono tari kogenda gokora epractice eh. Lango lango. Lango. Lango lango lango. Lango. Bono ntagete nainche togende ekwaya. Ah. Eh. Igo mbuya. Eh, igo ntagete ong'anchere. Eh. Kabisa. Eh. Mbeke egoti yane. Mm. Togende ekanisa. Gaki amina gaki igo mbuya. Shida teiyo nabo tokwana abasubati boka barore lakini lakini naye nabo okwenda aye nabo okobera. Eh. Nabo nkoba na ekwaya master. Timbwenereti? Ntobwate lakini nabo tokobaboria baka orae. Lango lango. Lango. Lango oh, oh, lango lango. Oh, lango. Limefunguka. Lango lango. Lango. Lango oh, oh, lango lango. Oh, lango. Beka igoro tinkoigweti. Lango. Ehe. Oh, lango. Lango. Limefunguka. Sare. Sieka amato ao, sieka amato ao, sieka amato ago pi. Ebitina na ebikori omokungu oyo abwate, na oyondi oyio, sieka amato ao korwa ororo. Ekio negento kerakoe stress bosa. Nyasaye namanyete chingaki chiaito nchiria chiria. Ebwatoke, baria mbabwenereti yaani okoichanera pi nonya oko yaani amariga agotoka ase eng'encho yabo bari kobua tiga amang'ana abo, inche naye tomanyete, Nyasaye namanyete ng'a naki atagete atotonge tomenye, bono twanchaine, neba ng'a goetera tore amakong'u ande titwanchaine, ntobabwekane, abande bakorwana iga ase aba abande bachiete bakanyora abagusii nkorwana na abasacha bang'ana ng'aki, bono agocha kokoba nki agokogombia, nki agogotebia. Uvivu ni adui mkubwa Wa ujenzi wa taifa. Kwani ndicho kiini hasa Kisababisha chonja. Piga hiyo line nyingine nisikie. Hata wewe Mke wangu amka, kumekucha, kamata jembe na na panga uende shamba. Pita gochia, eta gochia, oende baka mogondo. Eta gochia oche oche chichanga echi obegete. Oesogete buna omonto ogoita ya kawanchi bono ng'a ng'a ne chikwaya ogochibona iga. Ng'a ochake go- go- gontune iga ng'a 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 ene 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 wewe. Nyatichi. Nyatichi. Nyasaye tiga inche totagete totware ebirengererio igoro ya omonto oyio. Aba nabanto nkoiga batumire ense eye buna chishetani chitokong'eria obogima. Ntagete bwombi pi, obwatokana na yaani aye nagoteire sawa erari sawa otebe gochia nyomba sawa, tobwate bwanchete. Sabiri. Naki? Ee mbuya ore lakini bono naki oikorete iga ng'ai kwarenge? Ande. Nse igo okoruba ore? Eh, lakini yaya, omonto nere nkorwa koumera, omosani nere twasomete nere esukuru bachete holiday, nere nachia korarora. Omosani? Eh. Gwachia komarora arari? Choro choro bagaga ai esimba yaani ndigocha naisire goika mwane ng'o. Oroche mokobochoka do you gesongo nkera nase gokwana lakini omanyete buna mwa roche oro rosi esimba. I can never decide inche nkwa eh. Abanto aba batatemire engari eye eng'o oyo suka ngogoaka chifantama we! Tenena buna gwatena gwaikire abwo, tenena iga. Niki omokungu Chibesa ante chiane. omokungu oyo inche who are you? Ng'ango chibesa chiane kwairete chi chi chiomena gwachete parari Kwani ngakuomena. mpaka ekere nkobandisa mono echibesa otete ngwakane ogontenia Aye. who are you? Ng'ango chibesa chiane. Ng'a bono iga gose nkobwate eshati bono iga gose nkure nabo ndakure omanyete roche iga iga. Ng'ango chibesa chiane. Nyatichi. Chibesa chiane. Nyatichi akaya. Ah, ah. Nyatichi nkwane. Si. Yaya yaya bosani mboria. Nyatichi. Nyatichi chibesa tachitana Ng'a, ng'a. Rangwane. Egasi yao nogotinda ebinyoro. Rangwane. Konya kwoga. Nchiche bono getindete bono. Ng'a chibesa chiane. Chiarenge mia. Sobo ere gochia matari. Sobo? Oo, omomura gose omoiseke? Anto naye tokari. Eh bono gaki gose mbuya komanya omanyete omonto agotwara abasani, nabo ogotwara abasani abaiseke gose abasani abamura. Aa nomosani tu, kende nkeiyo aye tiakonya korengereria ebinto ebinge. Ah. Ao, na lakini rende nabo okore risoka bono oe risoka taiga nabo bakorora ng'a naye gwakinire, torimoke. Nkonarete na echianga chiria omanyete Lakini chi aunty, eh. aye nkoigete komanya tata ominto.